Na trúhan a fás híos san dí agus ha mé dal gláinigid na túh géigen na géigen fear an trúhan son an clachgéig son an Peasairean acum. Ha Peasairean a géirí a gréimií grúdan agus a strip suas ha similar bicin structure agus stácha gan tuair seo bicin fasciiche ag goideach. Hanna clownach an óbasach jail gíche Peasairean agus hanne is winnig go bhfuil glas na seaad na pesar a ha tíad amachchas a gáí amachchas a slíce achgad ha díach huaine agus poblaste so sé ruta bhís mí fiachan rí fás gach líana. Agus háisiigh ní an síl tú bhsta an taith so a níist ha anna pocht agus déisiúr rí dalsteach an talú ach fuú cuideach táiscí san talú díirech. Seo an géig Mhàiri, sníist ha mí déisiúr seán tucail tipi seán na Peasairean. Hanna Peasairean a géirí structúr seán fás in áir strutacín beat a gréimií rí hiú ha seir se tendrils bicachcha agus had gréimií grútcín rí fás in áirs nó beat deach a dal fiúganáte an talú agus hanil sin maiaibh so ha seo go bhí cuiteí hiad agus tuairt bicin structúr agus stácha bicin fascaí cuiteach von gú. Bhí mí clachgéig strenge seo sé seir se hemp a hain agus ha biodegradable anil plastic sa bí a níid agus ha mé smuoinnig go bhfuil na seaad son na lusan ha údrum rudbig moloch hanneal mé féimach pís mór túch so ha mé deacht al le fusla seo an airst agus an bí pís an bic acham son na Peasairean a gréimií rí na géigen. Seo an Peasairean Mhàiri agus féimi mí rá ha mí há talaichte seo a chiad glasraich ha mír curisteach an gáraigh agus ha fearich cín míormhadach ruta cín a bhí fás an úr.